Arby TV Playmas presenta. Este video fue creado con el propósito de darte la respuesta del origen de una empresa de computadoras. Pájaros en acción. El origen de HP. Hola amiguitos, bienvenidos a nuestro canal de YouTube, Arby TV Playmas, y bienvenidos a este nuevo programa del 2023 que se llama, Pájaros en Acción. En este video hablaremos sobre el origen de HP. Antes de comenzar el video, te pedimos que le des me gusta al video para apoyar a nuestro equipo. Más likes ayudarán a prevenir los crecientes ataques a nuestro canal. Al suscribirte a nuestro canal y darle a me gusta al video, podrás disfrutar nuestro contenido que subimos todos los días y día por medio. No olvides activar la campana de notificaciones. Comencemos. ¿Ya se suscribieron? Pues vamos con el video. ¿Alguna vez te preguntaste, qué es HP? Bueno, HP, conocida como Hewlett-Packard, es una empresa multinacional estadounidense de tecnología de la información con sede en Palo Alto, California, que desarrolla computadoras personales, PC, impresoras, y suministros relacionados, así como soluciones de impresión 3D. Yo le pregunté a mis amigos, o sea, la inteligencia artificial, acerca de HP, y ellos respondieron. Hewlett-Packard, o HP como se le conoce comúnmente, es una empresa tecnológica estadounidense que ha dejado una huella significativa en la industria de la informática. Un poco de historia. Fundación. Fue fundada en 1939 por Bill Hewlett y Dave Packard en un garaje de Palo Alto, California. Crecimiento. Rápidamente se convirtió en una de las empresas líderes en tecnología, innovando en áreas como calculadoras, ordenadores, impresoras y servidores. División. En 2015, HP se dividió en dos compañías independientes. HP Inc. se enfoca en productos de consumo como computadoras personales, impresoras y dispositivos móviles. Hewlett Packard Enterprise, HPE, se centra en soluciones empresariales, incluyendo servidores, almacenamiento, software y servicios para grandes organizaciones. ¿Por qué HP es importante? Innovación. A lo largo de su historia, HP ha sido pionera en muchas tecnologías que han revolucionado la forma en que trabajamos y vivimos. Calidad. Sus productos son reconocidos por su calidad y fiabilidad. Impacto en la industria. HP ha dejado una marca indeleble en la industria tecnológica y ha contribuido al desarrollo de la informática moderna. ¿Qué productos ofrece HP? La gama de productos de HP es muy amplia y abarca desde computadoras personales y portátiles hasta servidores de alta gama, pasando por impresoras, escáneres y soluciones de almacenamiento. En resumen, Hewlett-Packard es una empresa icónica que ha sido fundamental en la evolución de la tecnología. Aunque se dividió en dos compañías, ambas continúan siendo líderes en sus respectivos mercados. Ahora ya sabes qué es HP. Pero ahora te mostraré la evolución de sus logos. HP se creó en el 1939 por estos hombres. Estos fueron sus logos. El primer logo fue creado en el 1939 y fue usado desde ese año, hasta el 1954. Luego se usó este otro logo que se usó desde el 1954, hasta el 1964. Luego se usó este tercer logo que se usó desde el 1964, hasta el 1981. Luego se usó este cuarto logo que se usó desde el 1979, hasta el 2008. Luego se usó este quinto logo, que se usó desde el 1999, hasta el 2012. No sé si esta imagen está un poquito rara, bueno, pero eso no importa, seguimos con el video. Lo que importa es hacer el video y luego ustedes se suscriban al canal. Luego se usó este sexto logo que se usó desde el 2008, hasta el 2014. Luego se usó este séptimo logo que se usó desde el 2009, hasta el 2014. Parece que esta imagen está trabado, bueno, seguimos con el video. Luego se están usando estos 8 y 9 logos que usaron desde el 2012, hasta el día de hoy. Así se originó la empresa de tecnología, HP.
Si quieres que subamos orígenes de empresas de tecnología, empresas de entretenimiento, canales de televisión, programas y series de televisión, suscríbete a este canal. Si quieres ver el origen de Kung Fu Panda, la leyenda de Po, suscríbete a nuestro canal. Adiosito. Y que nunca me falte, Señor Jesús, la humildad. Cantando quiero servirte por toda la eternidad. Déjame llegar con mi canto a tu presencia. Por favor, no olviden dejar sus comentarios, denle like a este video, y sepan que pueden seguirnos en Facebook y TikTok. Para más videos divertidos y sorprendentes, no olvides suscribirte a este canal. Y no se olviden de activar la campana de notificaciones, para recibir una notificación cuando subamos un nuevo video. Adiós, nos vemos en el próximo video. Recuerda, que nuestra empresa de entretenimiento, es la mejor.